Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain, bóinain, imandar, mumin, muttaki, mujahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Mor báiyain, añár kalimatottú, awazottú honó kam bec hom faile, onora jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid maf gorí diba buli acá gorómor. Bar óilde cúkkurbar, tarík óilde 17 tarík, 1 mac, 2025. Rohingya best timor torfóttu hotá gín de asé, foóñsai diyum buli acá gorír. Hás gorí hotá gín, aijjar hotá gún, zibá uggúa ARU umbrella zibá hoóra, Mistor Rezauddin sáb, Mistor Rezauddin sábor hañsé de asé añí hotá gín hoitám sair. Onora ze zeddúr faro héddur social mediar maiddome Mistor Rezauddin sábor hañsé añár hotá gín foóñsaiba buli añí acá gorír. Kiyólla ibá akéri thaim sunore mouka, akéri thaim sunore mouka, last final mouka. Te ibár mazé añára tí muúmikká zaiyaré duniyaittú cóhid ói zon goi baade oinno honó ham nái de hétolla, arekkán ham dahá no za de hétolla, sarimikká dhebal fori giyé goi. Hétolla hotá gín hoói diya forer. Toi onora social media mazé zedúkun báiyain asó, báiyainúne kucíc goríyaré Mistor Rezauddin sáb foijjonto foóñsaiba buli acá gorómor. Añí ekkán bicí zoruri hísabe woktítor uore añí hotá gán hoitó saidde, ki buli hoilé, ARU hoóde íba ki jinís, kiyólla goijjé dé, aijja de asé 2011 lótiyaré aijja foijjonto e jinís íba kiyólla banai diyé dé, kiyólla gorí diyé dé, hone gorí diyé dé, íba gorá kiyólla foijjé dé. E cissánor maáni añí buzídde, Mistor Rezauddin sábe no buzé, Mistor Wokaluddin sábe no buzé. Ar híbar ARU mazé híbattí zaré zaré loito mone hoiyé, héndilla héndilla hodún moóic loiyé dé, hítara yó ARUr maáni, ARU maáni ki? ARUr zoriya ki óibo dé, ARU ye ki goríbo dé? ARU hoóde íba ki jinís? Manúic híine yó no buzé, añí híyan buzír. Tóile ehón ziín ARU buli hoiyaré manúic asó, de asé ki nam hoó, Mistor Rezauddin sáb só. Tóile onora aijja foijjonto yó ARU íba añáráre kiyólla bañdí diyé dé? Íba loi añára goijjúm dé ki? Íba ki jinís? Hé hotágan onora buzí no faro buliyaré mui híyan acá gorómor. Tóile mor báiyain, onorattú ekkána sáf gorí buzí aibólla buliyaré, onora sáf gorí cis íba buzí faijjó dé óile, ARU maáni ki jinís íba sáf gorí buzí faijjó dé óile, onorattú muúmikká rasta kúlibo, onora muúmikká age boçíte asán óibo, onorattú ar honókkán kilokal no tákibo, onorattú honókká de asé nizor koum loi, nizor de asé ki nam hoó, decóitta loi, nizor faijja loiyaré honókkára rekawot no tákibo. Tóile onora sáf gorí, sáf rastattí soliyaré onora age boçí faribá. Tóile aiyó, ARU íba ki koume banaiyé dé? 2011 mazé ar náki de asé ki nam hoó, OIC ye banaiyé dé? Ar náki ARU mazé de asé hozzon asé dé hítara banaiyé dé? ARU mazé hoggúa membor asé dé, Mistor Rezauddin sáb só, Ki onora húde ibá boinno de? Ar naki decóitta iye elekcon goríyaré, héilla matáola sai, medábi saiyaré, elómdar saiyaré, koumi dórotola saiyaré, din buzíde saiyaré, insániyotola saiyaré, nizor zobin ki jinis buzí fare de, héndilla saiyaré ki ARU re rifon goijjó de? Ar naki de asé ki nam hoó, añáttu zeén mone hoó héndilla loiyaré, manúic idún dola goríyaré, ARU umbrella buli hoiyaré, de asé héndilla boinno de. Ek nomborot. Tóile elaiyó maincé hoódde, hoódde ibá YCA banai diyé de. Ibá YCA banai diyé de. YCA kene banai dilo? YCA de añárar koumor hál haliyot kissú andár no buzé, gom hóraf, keñsa fana de no siné. Tó YCA kene banai dilo? Hoódde YCA banai diyé de etolla. Hoódde YCA hoódde ibá uggúa 50-57 doular. Hoódde ibá uggúa komitir nam. Hoódde YCA. E komiti ibáye, e jomhur ibáye, eén ekkán hálot fororgá de dikké de. Ruáingga muslimor uore endilla ekkán hálot musibot anédde fororgá de dikké de. Híanolla buliyaré hodún Ruáingga koumor manúicoré dhahai loiyaré e komiti ibá, ARU komiti ibá banai diyé de. Kiyólla? Koumor uore musibot fororgá de hétolla, koumor uore azafor dhol fororgá de hétolla, koumor uore jenosaidor dhol fororgá de hétolla. Kiyólla híyar agó foijjé, 57 doula ói zainné, ehóno dhabol gorí foriyaré añáráre ekkuare decótti kuñsai niyalai diyaré mari félaibolla, héndilla dhol fororgá de dikké de hétolla, e ARU komiti ibá banai diyé de, YCA. Tó banai diyé de ítarar ham ki? Hoódde koumoré sombalon, koumoré zalemor zulumottú difá goron, ze honó torika loiyaré koumoré bañsailon. Zubane fare, elome fare, demake fare, holome fare, hátiyare fare. Zeto dhoilla torika asé insánoré bañsai loibar, héto dhoilla torika loi koumoré bañsai loibolla buliyaré zalemor, terroristor jenosaidottu bañsai loibolla buliyaré ibá hoódde YCA banai diyé de haré? Ruáingga koumoré, ibá fura Ruáingga koumor hók, ibá fura Ruáingga koumor amanot, ibá fura Ruáingga koumor ki ze? Kamiyabi. Óine Rezauddin sáb, mastor Rezauddin sáb, aijja tuáñr loiyaré muháteb. Tuáñr dhengor bangor ziín tuáñr komiti asé hozona, manúic híinoré loi boiyaré onorá añár hote kolimatín fúniba buliyaré acá gorír. Inshallah, ibá last time, final time. Last time, final time. Ibá zodi honó hál añárar notija niyoli, notijat foóñsi no fari de óile, honó hál ói no fare de óile, kiyamot foijjonto añár hotágin de asé sóijjil rakíba. Kiyamot foijjonto añárar tokdir no bodolibó ar kiyamot foijjonto añára e laánotor mustakboli duniyaittú asé hótom ói zaiyum de. Tóile ARU ibá hóde banai diyé de, bañdí diyé hone? 57 doulaye. 57 doular bol loi e komiti ibáye ki goríbo de ze? Nizor fura koumoré sombalibó de, ze torika loiyaré sombala foré. Hátiyar loi sombala forok, etem loi sombala forok, mizail loi sombala forok, durong loi sombala forok, fouji loiyaré sombala forok, zeto lain insánoré bañsaibar de asé ki nam hoó, torika asé. E torika loiyaré nizor koumoré bañsai loibolla, nizor koumor ibá ARU umbrella ibá banai diyé de, Mistor Rezauddin sáb. Aijja hé zagar mazé tuñí koumor fisá foijjó, koum tuáñr fisá fori giyé goi. Kiyólla? Tuñí tuáñr ham eri di félai de hétolla. Tuñí osol ham eri di félai de hétolla. Zendilla tuáñr báiye ARU umbrella ibá tuáñr báiyor gorí félai. Ibá family umbrella gorí félaiye. Honó faida óiye né? Kessú no. Tuáñr bái ibá koborot giyé goi. ARU umbrella ibá nizor góror ói giyé goi. Toi añáttu ze mone hoó héen goijjúm, añí koumor bonnai gorí gorí táikkúm, koume añár bonnai gorí gorí táibo. Ham óiye né ze? Kessú no. Te ehón ó zodi one yó ábi zabi musara hotá hodún hoó hoi, koumoré zeto hoto dure gorí felor, koum zeto hoto dure fori zargói, na koum ekkán jomhurot aiyére, na koum ekkán ijtimai hamor mazé age barer, na tuñí ijtimai hamor dase sáñt dór, na ijtimai hamor mazé tuñí kodom dhailló. ARU r DG mane, ARU mani Bormale zaiyére boithók goríyére aññí loi tui loi honó hoda maramari nogoijjúm, aññí loi tui loi hátiyar nodóijjúm. Héen hoi honó hagos fonna gorón no honó. Yián to dhoóñr golot. Tui añár koumoré maródde óile aññí toré mari fúrai felaiyum. Yián óilde insaniya. Eén no óiya, tui loi aññí loi bicí gom tákiyum, honó ottór mazé tolla aññí mukabela nogoijjúm. Dór toré hagos fonna dilam. Zodi héen ódde óile kiyólla, koum uggúa baki táibo né? Ar koume tuáñre insán hoiyaré buzíbo né? Eé, ar ARU mazé fura 50 hát doulaiyé zodi tuáñre modot zodi nogoittó, musáada zodi dam zodi nogoittó biliyaré, tuñí híya hoi faittá de. Hamot lami baade 50 hát doulaiyé tuáñre zodi modot nogoittó, kiyólla tuáñre ekkán dec banai diyé de. ARU mani ki ze? Dec, ekkán dec banai diyé de. 50 hát doula banai diyé de. 50 hát doulaiyé, ar doula baraiyaré, 50 hát doula gorí diyé de tuáñre. Ene ze, aijja héndilla ekkán mamela mazé, tuñí enti enti loiyaré, ar decór mazé bajet banailé, ar decór mazé market banailé, ar decór mazé foicá ín zomailé goi, nizor koumor honó ekkán hál haliyotor mazé, nizor koumor honó ekkán musibotor mazé, nizor koumor honó ekkán dangerous mosolar mazé, one ebbere no baziyaré, zodi dure dure tódde óile, YCA onoré no dekér? Zetará onoré YCA, ARU bili hoi banai diyé, ARU re uitará saik gorí no saán né, nozor lagai no saán né? Kiyólla? Hítarar uore ekkán hók bonnil de ki, ARU ibáre fully modot gorón. Ze zaleme dhol aner, dhol híbare rukón, dhol híbar mukabela gorón, dhol híbar mazé sokto gorí tíyon, ki laibo? Hé sínor anjam fura gorí dibolla. 55 doula, 57 doulaye tuáñr uzu sai no táke né? Tuáñre uggúa bái bana loi de no né? Tuáñre Arkanor zobinor mazé tíya gorá dibolla. Arkanor zobin tuáñr óibolla. Arkanor zobinottí tuáñr koumottí de asé genocide háiyaré dói no foribólla. Arkanor zobinottí tuáñr koumoré hótom gorí no fariba, no fare fán. Tamam tagot loiyaré tuáñre tíya gorá diyé de no ni? Tuáñr uzu tará sai diyé de no ni? Tuñí hañi hoikká hoikká maródde. Ki sadar hañi maror? Eé? Náki magura hañi maror? Náki bodnam goror? Náki koumor muhálafa goror? Náki koumor sáñte biyadofi goror? Náki koumor self defense or sáñte, koumor self defense ore tuñí ducmon buzor? Tuáñre sai no táke? Tó tuñí keéngorí president boniba? Tuñí keéngorí 57 doular dase ki nam hoó, holizar bútore goliyaré ham goríba? Tará tuáñre mitar lagai no de né? Tuñí niyác hondilla felódde, hañi hoçé maródde, hondilla goródde, nogoródde, tuáñre sai no táke né? Regional country añárar Bangladec, 24 gónta OIC-r member, to hálot no zanan né? Na endilla uggúa tuáñra banai diyó, beggíne banaiyí. Manúic ibá eçé gunda cándale hotá hoiyére zagóiya. Ibáye ijtimai ham honókkán no gorér. Ibá ijtimai de asé nozoriya ola manúic no. Ibá nizor zefor nozoriya manúic, nizor feçor nozoriya manúic. Ibár bútore siyasi plan kessú nái. Ibár bútore self defense kessú nái. Ibáye self defense goré de hín no uddúa zane. Tuáñre ódoti hoói no der né? Tuáñr hálot foittí no zanan né, ó bái? Tohón tolla, Mistor Rezauddin sáb, becá bicí golot ói giyé goi, 100% golot ói giyé goi. Ehón muúmikká ar golot no fán. Tuáñr dheñor báñgre ARU re rifón goríyaré, dindar manúic, nekkar manúic, din buzé de manúic. Tóile héilla demaki manúic, elómdar manúic, dindar manúic ki koumor bútore hótom ói giyé niya? No za. Maru taru bák gorí hoóiya, thiañ fólana zati diyé, dosana zati goillé gái, tosana zati goillé gái, ARU r de asé hísabor mazé. Tóile de asé kilafó hodún goillé bák gorí loi, hodún goillé bák gorí loi, hodún goillé bák gorí loi. Héndilla hodún manúic asé. Háram halal no siné. Sailé bouti fonná ola, sailé cúndore candore, gaye fiçe dicá micá, fonná ola manúic, fonná fuijjé hoódde manúic, mogor híte maru koumor hosora hoóiya. No buzó? Héndilla manúic zodi asé de óile, one age no boçíba. Sodagoti ola manúic, sodagoti ola manúic haré hoó? Iman ola manúic haré hoó? Elómdar manúic haré hoó? Ehón háliyan zin murar bútore asé, zibár nam Háfezul Kuran Háfez Ataullah sáb, zibár nam Moulana Mustak Ahmod sáb. Héçe aró házar házar héndilla asé, nekkar manúic, dindar manúic. Héndilla manúic tuñí basíyaré fura koumor bútotti loi, ARU re rifón goríyaré, tuñí de asé 57 doulare muúnti loi, tuáñr koumor laráilla biliyaré tuñí tíai zogói. E larái gorón baade honó ham nái. Itarar mitingot boóiyaré, 57 doular mitingot boóiyaré, kúle hálot iín zanai diba. Arkan hoóde yían zaga añárar, eto cót bosór age lóti añárar, aijja añárar hókkan Britice Bormare di felaiyé, Britice Briticore. Hé Britice mamoto Mog Britice uggúa aiccé. Ehón Mog Britice loi maramari soler. Yar age de asé Bormar Britice loi, Bormar government loi añára loi maramari soler. Ehón Bormar government e añárare genocide goríyaré, Mog Britice e genocide goríyaré, kúle hálot iín zanaiba. Tóile añárattú iínottú basibálla biliyaré, añárar zobin añárar óibolla, añárar koum loi añárar zobinot tái faribólla biliyaré, añárattú ki zorurot asé de híyan onorá zano, onorá añárar zorurotoré fura gorí diba biliyaré acá gorír. Hár lainottú onorá añárare de asé hédmot goríba biliyaré acá gorír. Ze honó torika loiyaré, ze honó de asé ki nam hoó, muckilator mazé onorá añárálla tíaiba biliyaré aññí acá gorír. Aññí iín, añáttu iín zorurot asé, añár zorurotoré tuáñra de asé fura gorí do, de asé ki nam hoó, añáttu de asé decór bútore thim redi asé, decór bútore thim loiyaré onorá taaluk goró, onorá decór bútore thimoré, self defense-ore onorá age baçái do, tamam zorurot loiyaré. One de asé Rezauddin sáb, hotá hín hoó na. OIC zaiyaré hotá hín hoó na, statement ekkán lekíyaré hotá hín hoó na. Salam dua di baade, foriso di baade, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Mistor Rezauddin, aññí de asé Ruáingga koumor de asé ki nam hoó DG. Aññí onorár hañsé e hotálla bili aiccí de, aññí Arkanor Ruáingga koumor DG. Baade aññí onorár hañsé e hotálla bili aiccí de, onorá añáre de asé añár koumor uggúa komiti banai diyó. Ehón añár koumottí de asé ki nam hoó, becá-becí onorár musáadar de asé ki nam hoó, tokaza asé, dorkari asé. Tóile sóru samanor becá-becí dorkar, hána finar dorkar, solafirar dorkar. Tóile jenosaidottu de asé ki nam hoó, nizor foranoré bañsaibólla bóliyaré becá-becí dorkar óiye. Toi ei dorkari iínor mazé de asé ki nam hoó, ki ki asbab ókkol añárattú lagedde, asbab híinoré onorá muhaiya goríbolla bóliyaré onorár héçe mui hoitó aiccóm de. Héen hoóiyaré, hotá híin hoóiyaré rasta kúli di feló na. Arkan Rohingya Salvation Armyre aní do, kemerar mazé aní do, cácar mazé aní do, yá añárar self defense, ibá añárar de asé leader, tabase yá añárar self defense, yá añára self defense gorí diya, yá añárar fouji yá, onorá ziín diya foré, ze ham ze sis lage, añárar foujittí sis híin diba bóliyaré aññí acá gorír. Héen hoóiyaré tuñí cácar mazé aníyaré, ó Rezauddin sáb, tuáñr manúic híin loi zaiyaré, tuñí de asé hotá híin rasta kúli no zanor? Náki híinó tuáñre fundottí héndol mari mariyaré cíkai diya foribó? Híin cíkai diya foré de hotá né? Elómdar hoódde no ni? Elómdar hoóde íbattí 10cúa, 1000 gúa beelómdaror akól táa no foribó né? Zuban táa no foribó né? Demak táa no foribó né? Suk táa no foribó né? Ehón aijjar boktítor uore, thaimor uore kiyór dorkar óiye? Kiyór zorurot óiye? Ki faáthafáthir zorurot óiye? Ki koum loiyaré maramari dibar zorurot óiye? Koumoré koumoré bazá diyaré? Náki koumor muhálafat zorurot óiye? Náki koumoré ettefak gorí diyaré? Solla solluki hamdor zimma zaniyaré koumor jumhuroré age barái dibar thaim óiye? Tóile Mistar Rezauddin sáb, one añár hotá híinoré dui tin motto gorí fúniyaré, zedúggun onor bútore golot asé, golot híinottú one toba astakfar goríyaré, fóori one añár hotágin fúniyaré, statement ekkán lamba gorí banaiyaré, uottí Bismilláhir Rohmánir Rohím foriyaré, Alhamdulilláhi Robbil Alamín, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Héen hoói OIC-r mojlisor mazé salam di, mui aijja mor koume e hotár de asé ki nam hoó, zorurotor mazé moré di feçáiye diya. Héen hoói statement fori fúnaiba. Mor koumoré mari féler, 85 bosór óiye, yián ti de asé aijja, 2012 lótiyaré aijja foijjonto dabolor dabolor jenosaid gorér. Héçe duwá koum, uggúa Bormá koum, uggúa Mog koum. Mog koume Bormá koumoré muúnti diyaré jenosaid goré, Bormá koume Mog koumoré diyaré jenosaid goré. Añára har jenosaid bordac goijjúm, e jenosaidottú basibólla, e jenosaidor difá goríbolla, añárar hók añára faibólla, añárattú zedúkkun zorurot lage, tamám zorurot onoráttu fura goríbolla bóliyaré moré di feçáiye dé, mui aiccóm dé. Hotá híin hoói no zaniba, statement-or mazé híin lekí no zaniba, náki añárattú híin lekí diya foribó dé? Añárattú self defense ready asé, anó Háfez Ataullah sáfore anó, híbar team anó, cácar mazé dehó, OIC-re dehó. E team ibár maiddóme onoráttu tamám zorurot fura gorí diba bóliyaré acá gorí.